Di sebuah desa kecil, hiduplah Firawan, seekor burung hantu yang sangat jahat. Ia selalu mengganggu hewan-hewan lain, menakuti mereka dengan suara kerasnya, dan mencuri makanan mereka. Suatu hari, Firawan menemukan sebuah pohon ajaib yang bisa mengabulkan permintaan. Namun, setiap kali Firawan berusaha memanfaatkan pohon itu untuk menjadi lebih kuat, pohon tersebut justru memberikan pelajaran berharga tentang kebaikan. Akhirnya, Firawan sadar bahwa kebahagiaan sejati datang dari berbagi dan saling membantu. Ia pun berubah menjadi burung hantu yang ramah, dan desa itu pun kembali damai. Kini, Firawan selalu membantu teman-temannya, dan menjadi simbol kebaikan di desa tersebut.